Syalom. Horas borngin ma di hita saluhutna ruas ni huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Nunga loja hita mangula ulaonta di bagasan sadari on. Alani tama ma hita mandok mauliate tu Debata pardenggan basa i. Siala diramoti do daging dohot tondinta, dipasingkop nasa na ringkot di ngolunta. Alani tama hita mamuji Tuhanta marhite ibadah malam di borngin on. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 41 ayat 1. Buku Ende nomor 41 ayat 1. Paripe ni Tuhanta, sai hehe ma hamu. Sai jangkon ma Rajanta, marroha na burju. Girgir ma hita be, marende di Ibana, manjouhon hosianna, burju ma sasude. Hosianna ma di Ho ale Tuhan, di Debata parasi roha pardenggan basa. Diramoti Ho do daging dohot tondinami, manipat di bagasan sadari on. Boi hami mangula ulaonnami na marragam-ragam i. Jala hatami na naeng mamangkulingi hami, parbisuhi jala ajari hami Tuhan, mangkangoluhon hatami. Mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata na gabe bohal ni partondionta sian Lukas bindu 7 ayat 18 sahat tu ayat 30. Lukas bindu 7 ayat 18 sahat tu ayat 30. Jadi dibaritahon angka sisean ni si Johannes ma sasudena i tu ibana, gabe dijou ma dua siseanna tu jolona. Disuru ma nasida manopot Tuhan i mandok: Ai Ho do na naeng ro i, manang na asing dope paimaonnami? Asa dung sahat halak i tu jolona, didok nasida ma: Disuru si Johannes Pandidi i do hami manopot Ho, mandok: Ai Ho do na naeng ro i, manang na asing dope sipaimaonnami? Tongon uju i torop ma halak dipalua ibana sian sahit dohot haporsuhon, nang sian angka tondi na jahat, jala torop na mapitung marnida dibahen. Laos dialusi ma nasida songon on: Laho ma hamu mamarintahon tu si Johannes na niida jala na binegemuna on, na gabe marnida do angka na mapitung, na mardalani do angka na pampang, na gabe ias do angka na huliton, na marbinege angka na nengel, na mulak mangolu do angka na mate, tu angka na pogos do binoan barita na uli. Jala martua do na so targasip di ahu. Alai dung laho angka suruan ni si Johannes, ditaringoti ma si Johannes tu natorop i: Aha do naeng idaonmuna umbahen na laho hamu ruar tu halongonan? Arung na meoleol na niullus ni alogo do? Na marnida aha do umbahen na borhat hamu? Halak parabit na lamot do? Di jabu ni na raja do angka na marabit na sangap jala angka na geduk. Na marnida aha do tahe umbahen na borhat hamu? Panurirang do? I do tutu. Hudok ma di hamu, sumurung do ibana sian panurirang. Ibana do na nidok ni surat i: Suruonku ma suruanki patujolom, sipature dalanmu di jolomi. Hudok ma tu hamu, ndang adong na sorang sian parompuan na umbalga asa si Johannes. Alai halak na ummetmet naung di bagasan harajaon ni Debata, Umbalga ma i sian Ibana. Ai natorop i saluhutna umbege hatana ro di angka sijalo beo. Dipintori do Debata, ai dijalo do pandidion i sian si Johannes. Alai anggo halak Parise dohot sipeop patik i, disundati do tahi ni Debata na taringot tu nasida, ai ndang dipadidihon dirina tu Ibana. I do sahatna. Martangiang ma hita. Terpuji ma goarmu ale Tuhan Debata pardenggan basa parasi roha na sumurung. Dilehon Ho di hami hahipason, boi hami mangula ulaonnami na marragam-ragam i di bagasan sadari on. Saluhutna i ale Tuhan, ala pandonganionmu do di bagasan ngolunami. Ai ndang tarula hami agia aha Tuhan, molo so Ho na mandongani hami. Alani ale Tuhan, sai pasu-pasu ma nasa ulaon ni tangan nang na piningkirannami di bagasan sadari on. Jala hupagomgomhon hami ma saluhutna ruas ni huriam HKBP Kedaton, manang di dia pe nasida di tingki on, jagai jala ramoti ma daging dohot tondi ni nasida. Padao ma parmaraan, parsahiton, abat-abat, nang songgot-songgot, saluhutna sian ruas ni huriam. Alai sai lehon ma angka silas ni roha, angka na uli na denggan di saluhutna ruas ni huriam. Sai lam tambai ma pasu-pasum na marlompit ganda, pasu-pasum na marragam-ragam i di saluhutna ruas ni huriam, asa lam martamba-tamba las ni roha ni ruas ni huriam, pasangaphon goarmu di ngoluna siganup ari. Molo tung adong ruas ni huriam na di bagasan parsahiton, pamalum ma ale Tuhan, na tongon di bagasan parungkilon, lehon ma ale Tuhan hagogoon, pangapulion, pangkirimon na mangolu na sian Ho i ale Tuhan. Asa marlambas jala marbinget ni roha ma nasida Tuhan, mandalani ari-ari ni ngoluna, jala sungguli nasida di balik ni sitaonon, di balik ni parungkilon na songgop di nasida, sai na manumpak tu na denggan do lehononmu ale Tuhan. Ala sangkap hasonangan, sangkap las ni roha do dilehon Ho di hami Tuhan. Nang songon i muse Tuhan, angka na metmet asa hatop ma imbur-imbur magodang. Songon i nang Covid-19 sian tonga-tonga ni portibi on ale Tuhan, salpuhon ma i, asa mardame sonang hami, mamuji pasangap goarmu na badia i, boi hami muse saluhutna angka halak Kristen, angka na porsea, marsaor di bagas jorom, mamaritahon barita na uli, marhite angka pamujionnami, marhite angka pambahenannami, pangkataionnami, maradophon dongannami na asing. Asa boi ma hami saluhutna gabe pasu-pasu tu angka humaliang. Sai lehon ma sada ni roha di hami saluhutna halak Kristen na adong di portibi on, asa gabe sira dohot panondang ngolunami ale Tuhan. Gabe martamba-tamba ma bilangan ni halak na porsea di Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Pos rohanami ale Tuhan, tu joloan ni ari, lam tambaionmu ma ale Tuhan silas ni roha, lam tambaionmu ma angka pandaraman, jampalan na lomak di tonga-tonga ni ruas ni huriami. Nang songon i muse dosanami na godang i, marpamuati ma roham di hagaleon dohot di hahurangannami, asa tama hami ianakkonmu. Mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 591 ayat 1. Sian Buku Ende 591 ayat 1. Boru Sion, las roham, las roham Jerusalem. Ai na nami, padamehon Ho tongtong boru Sion, las roham, las roham Jerusalem. Tapaujung ma ibadah malamta di borngin on, rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham, di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. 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 Horas ma di hita saluhutna ruas ni huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Tapagomgomhon ma daging dohot tondinta tu Debata, anggiat ma sai lam ditambai Tuhanta di hita hahipason, las ni roha, pasupasu na marlipat ganda. Jala marlas ni roha ma hita merayakan Advent dohot pesta parningotan hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus. Selamat Advent, jala selamat malam ma di hita saluhutna. Malam baik.